ሃይ እንዴት ናችሁ? ሰላም ነው? ሁሉ ሰላም? መልካም። እኔ ዘሪሁን ለገሰ እባላለሁ። የምንናገርበት ወይም ደግሞ የትምህርቱ ርዕስ ፕሮጀክት ማኔጅመንት እንደ ፕሮግራሚንግ ኢቫሉዌሽን ወይም የፕሮጀክት አስተዳደር እና የፕሮግራሚንግ ግምገማ የሚል ነው የምናየው። in this chapter or in this course we will see there is some major topics ዋና በዚህም ትምህርት ውስጥ ዋና የምንላቸው ርዕሶች አሉ። እነሱም ምዕራፍ under chapter 1 we will see the concept and nature of project, and chapter 2 we will see project cycle, and chapter 3 we will see project analysis and programming evaluation, and chapter 4 we will see logical framework approaches. So when we see under chapter 1 this major course, when we talk about the concept and nature of project, we will see some ideas depend on some authors. We'll see what a project mean and the nature or the characteristics of project. ስለዚህ በዚህ በዋና ምዕራፎች ውስጥ የምናያቸው ነጥቦች የፕሮጀክት ንዑስ ሀሳብ እና ተፈጥሮ that means the concept and the nature of project፣ የፕሮጀክት ጽንሰ ሀሳብ ምንድን ነው፣ ጸሐፊዎች ስለ ፕሮጀክት ምን ብለዋል፣ ተፈጥሮስ ምን ይመስላል የሚለውን ምዕራፍ 1 ላይ የምናይ ይሆናል። ሌላኛው ምዕራፍ 2 ላይ የፕሮጀክት ዑደት ነው። that means ፕሮጀክት ሳይክል፣ ፕሮጀክት ዑደቱ ወይም ሂደቱ ከየት ተነስቶ የት ደረሰ የሚለውን ሳይክል የምናይ ነው የሚሆነው። ላይፍ ሳይክሉን የምናይ ነው። የፕሮጀክት ዑደት ህይወትን የምናይ ይሆናል። ፕሮጀክት አናላይሲስ እንደ ፕሮግራሚንግ ኢቫሉዌሽን ስንል የፕሮጀክት ትንተና እና የፕሮግራሚንግ ግምገማን እናያለን። ስለዚህ ትንታኔዎች የተሰጡበት አናላይሲስ ኦር ጥናቶች፣ የተለያዩ አናላይሲስ እና ጥናቶች፣ ትንተናዎች በፕሮጀክት ዙሪያ እና የፕሮግራሚንግ ግምገማ ምን ይመስላል የምናየውን ምናይ ነው የሚሆነው። ሌላኛው ሎጂካል ፍሬምወርክ አፕሮች፣ አሚካዊ ማዕቀፍ አቀራረቡን እናያለን። ወይም እንዴት ልናቀርበው እንችላለን፣ ፍሬምወርኩ ምን ይመስላል የሚለውን ምዕራፍ 4 ስር የምናይ ይሆናል። So having those in mind, let us start Unit-1 the concept and the nature of project. The concept and the nature of project የሚለው ምዕራፍ 1 ስር የምናይ ነው የሚሆነው። የፕሮጀክት ጽንሰ ሀሳብ እና ተፈጥሮ የሚለውን እናያለን። በዚህ ስር የምናየው በዋናነት ስለ ፕሮጀክት ዲፊኒሽን ወይም የፕሮጀክት ገለጻ ምን ይመስላል የሚለውን እናያለን። ሌላኛው ኦሪጂን ኦፍ ፕሮጀክት ኮንሰፕት፣ የፕሮጀክት ኦሪጂኑ ምን ይመስላል የሚለውንም እናያለን። ሌላኛው ፕሮጀክት እንደ ፕሮግራሚንግ ኮምፔርድ፣ ፕሮጀክት እና ፕሮግራሚንግ ኮምፔር እናደርጋለን ወይም እናነጻጽራለን። ፕሮጀክት ፓራሜተርስ እንደ ክላሲፊኬሽን፣ የፕሮጀክት ፓራሜትሮች መለኪያዎች እና ክላሲፊኬሽን የሚከፈልበትን ሁኔታ እናያለን። ሌላኛው ታይፕስ ኦፍ ጆብ ዛት ኢንቮልቭ ፕሮጀክት፣ ፕሮጀክት ውስጥ የሚካተቱ የስራ አይነቶችን እናያለን። ስለዚህ let us start by discussing the definition of projects. The word project comes from Latin word projectum, which means something that comes before anything else happens.
ይሄ ምን ማለት ነው? ፕሮጀክት የሚለው ቃል በላቲን ፕሮጀክተም የመጣ ሲሆን ትርጉሙም ከሁሉም ነገር በፊት የሚመጣ ነገር ማለት ነው። ያ ማለት እያንዳንዱ ነገር እያንዳንዱ ስራ ምን አለው? መነሻ መድረሻ አለው። ሶ any activity or any task will have starting and ending points or have beginning and ending points. So that may describe or something that comes anything before is called project. So the word project comes from Latin word projectum, which means something that comes before anything else. So it is a project, it is something that comes before anything else, or something that may have defined starting point and a defined ending point is called project. So a project is a unique endeavor to produce a set of deliverable within clearly specified time, cost and quality constraints. ስለዚህ ይሄ ምን ማለት ነው? አንድ ፕሮጀክት በግልጽ በተቀመጠለት የጊዜ፣ የዋጋ፣ የጥራት ገደቦች ውስጥ የሚቀርቡ እቃዎችን ለማምረት ልዩ ጥረት ማድረግ ማለት ነው። ልዩ ጥረት ማድረግ ማለት ነው። So it is unique endeavor. That means it is a task or activity that to produce a set of deliverable or that produced maybe a product or service that must be deliverable within a clearly specified or defined times, within a defined costs or budgets, or it is a quality constraints. So those three constraints measure a projects. ስለዚህ አንድ ፕሮጀክት በግልጽ በተጠቀሰው የጊዜ፣ የዋጋ፣ የጥራት ገደቦች ውስጥ የሚቀርብ እቅዶችን ለማምረት ልዩ ጥረት የማድረግ ነውና፣ ስለዚህ ምንም ነገር ከመሰራቱ በፊት አንድ ፕሮጀክት ሲሰራ የፕሮጀክቱ መለኪያ የሆኑ ዋና መለኪያ የሆኑ ነገሮች አሉ። አንደኛው ጊዜ ነው፣ ሁለተኛው ዋጋ ነው፣ ሶስተኛው ጥራት ነው። ጊዜ ስንል በምን ያህል ጊዜ ውስጥ ማለቅ እንዳለበት ዲፋይን እናደርጋለን፣ እናስቀምጣለን፣ እንገልጻለን። ፕሮጀክቱን ከመጀመራችን በፊት በዚህ ያህል ጊዜ ጀምሮ በዚህ ያህል ጊዜ ያልቃል፣ በዚህ አመት ተጀምሮ በዚህ አመት ያልቃል የሚል በጊዜ ገደብ የተገደበ ነው። ስለዚህ ፕሮጀክት በጊዜ የተገደበ ነው። በጊዜ የተገደበ ነው። ሶ it is a constraint አንዱ መለኪያ ጊዜ ነው። ሁለተኛ ዋጋ ነው። ምን ያህል ወጪ ያስፈልገናል፣ ምን ያህል በጀት ያስፈልጋል፣ ምን ያህል ፈንድ ያስፈልጋል የሚለው የግድ በግልጽ መቀመጥ አለበት። ሌላኛው ጥራት ነው። ጥራቱስ ምን ያህል ነው የሚለውን ነገር የምናይበት ነው ማለት ነው። ያ ፕሮዳክት ወይም ሰርቪስ ወይም አገልግሎት ሊሆን ይችላል፣ ወይም ምርት ሊሆን ይችላል። ጥራቱ ምን ያህል ነው፣ እንዴት ነው የሚለውን ነገር እንዲቴል የምናይበት ነው ማለት ነው። The other, so having those in mind, the other point, a project is a collection of tasks that must be completed in a minimum time or at a minimal costs. ስለዚህ ይሄ ማለት ነው ፕሮጀክት በትንሽ ጊዜ ውስጥ በትንሽ ወጪ መጠናቀቅ ያለበት የተግባር ስብስብ ነው። So a project is a collection of tasks or a collection of activities. Okay, it is a collection of tasks or a collection of activities or a collection of jobs or a collection of operation that must be completed within a minimum time and also minimal costs. ስለዚህ ፕሮጀክት በአጭር ጊዜ ወይም በትንሽ ጊዜ እና በትንሽ ወጪ
መጠናቀቅ ያለበት ነገር ግን ተግባሩ ውስብስብ የሆነ ነው፣ ኮምፕሊኬትድ ነው። ያንን ፕሮጀክት እንለዋለን ማለት ነው። having this in mind or keeping this in mind, it is a temporary endeavor undertaken to create a unique product, service or results። ስለዚህ ይሄ ማለት ነው it is a temporary endeavor undertaken to create a unique product or new product or newly created products or services or the results። ይሄ ማለት ነው ልዩ ምርት ዩኒክ ስንል ልዩ ምርት አገልግሎት ወይም ልዩ ምርት ወይም ልዩ አገልግሎት ወይም ልዩ ውጤት ለመፍጠር የተደረገ ጊዜያዊ ጥረት ነው። project is a temporary, it is not permanent, it is a temporary because it have what starting point and ending point, or it have project has what it has beginning point and ending points. It is a temporary, not permanent tasks. This temporary tasks is the this undertaken or going on or the activities or tasks to create what? To create a new products, to create a unique products, or to create a new products, or to create a unique service, or to create a unique new service or results. That is one definition of what project. Having those in mind, the other point we will discuss is also a project is a sequence of unique, complex and connected activities having one goal or purpose, and that must be completed by a specific time within budget and according to specific specification. ስለዚህ ይሄ ምን ማለት ነው? ፕሮጀክት በግልጽ የተቀመጠ በግልጽ ልንገልጸው የምንችል እና ሲኩዌንስ ኦፍ ዩኒክ የሆነ ሲኩዌንስ ያለውና ኦር ኮምፕሌክስ የሆነ ውስብስብ የሆነና ነገር ግን ግብና አላማ ያለው ነው። ያ ግብና አላማ ኮምፕሊትድ ወይም የምንጨርሰው ወይም የሚያልቀው በተጠቀሰው ሰዓት within specific time or schedule እና within a budget ወይም ፈንድ በተያዘው የወጪ መጠን የሚጠናቀቅ ማለት ነው። the other point we will discuss, the project can be considered as any series of activities or tasks. ፕሮጀክት ኮንሲደር ሊደረግ የሚችለው any አክቲቪቲዎችን ያካትታል። ስለዚህ this project አንድ ማንኛውም ተከታታይ እንቅስቃሴዎች እና ተግባራት ሊቆጠር ይችላል። ስለዚህ አንድ ፕሮጀክት this project have a specific objective to be completed within certain specification. ስለዚህ በተወሰነ መመዘኛ ውስጥ የሚጠናቀቅ ልዩ አላማ ይኖረዋል። ስለዚህ have a specific objective ይኖረዋል። በተወሰነ መመዘኛ ውስጥ የሚጠናቀቅ ልዩ አላማ ይኖረዋል። አላማ ኦብጀክቲቭ ስንል አላማ ነው፣ አላማ ይኖረዋል። ስለዚህ within specific certain የሚጠናቀቅ ነው ማለት ነው። ሌላኛው projects have defined start and ending dates። ስለዚህ ፕሮጀክት መነሻ የተገለጸ መነሻ እና መድረሻ ይኖራል። ስለዚህ የመጀመሪያ እና የመጨረሻ ቀኖች አስቀምጠናል ፕሮጀክት ለመጀመር ማለት ነው። a series of activity or task ነው። the other have fund limit if applicable።
ስለዚህ ምንድነው የገንዘብ ገደቦች ይኖራል። የገንዘብ ገደቦች ይኖራል። የሚመለከተው ነገር ከሆነ ገንዘብ ወይም ደግሞ ፈንድ ያስፈልጋል። ሊሚትድ የሆነ ገደቦች ይኖራል። ሶ the other consume human and non-human resources. So example such as when we say human people, one project in order to start and finish, or in order to reach end, or in order to achieve goals, there must be what? There must be human resources. Human resources must be needed, and non-human resources also consumed. So when we say human, it is peoples, and the non-human resources, that is money or equipment, those are non-human resources that needed to finish projects, okay, to reach the goals or end goals. And the other are multifunctional. Projects are multifunctional, cut across several functional lines. ይሄ ሁለገብ ናቸው። ፕሮጀክት መልቲ ፈንክሽናል ነው ስንል ሁለገብ ነው ማለት ነው። ይህም ማለት ምን ማለት ነው? በበርካታ የተግባር መስመሮች የተቆረጡ ናቸው። ያ ማለት እያንዳንዱ ተግባር ላይ that means ስኬጁል ይኖረዋል፣ ፕሮግራም ይኖረዋል። እያንዳንዱ ፕሮግራም አንድ ስራ መስጀመረ ስታርቲንግ ይኖረዋል። ዜን ስታርቲንግ እና ኢንዲንግ መካከል ደግሞ ፕላኖች ይኖራሉ። ሶ ላይክ ፕሮጀክት ላይፍ ሳይክል እንደምንለው that means there is what starting point, then there is what there is planning, then after there is what there is execution, then after execution there is what there is monitoring. At the end the project is closed. So those are cut across several functional lines or passing, or that means project have what patterns, okay, patterns. So that pattern that means the project may have critical pattern or non-critical patterns, okay. So having those in mind, the other point, there is a project, those are the project consumes that peoples, that means human and non-humans. So those people and many times, and there is also what objectives, okay. So having those in mind, there let us discuss about project have the following common characteristics, or let us discuss about common characteristics of projects. So there are some common characteristics of projects like sequence, unique activities, complex activities, and connected activities. Those are some common characteristics of projects, okay, projects. So when we discuss about sequence, when we say sequence ስንል ውስብስብ እንቅስቃሴዎች ማለት ነው። ሲኩዌንስ አክቲቪቲ ስንል ውስብስብ የሆነ እንቅስቃሴዎች ናቸው። ያ ማለት ምንድነው? ቀላልና ተደጋጋሚ አይደሉም ማለት ነው። that means those sequence of activities, when we say sequence of activities, those activities are they are not routine activities, okay, they are not routine activities, they are non-routine activities, okay. So the ውስብስብ ናቸው። So based on that means work or based on technical requirements ውስብስብ ይሆናሉ ማለት ነው። ቴክኒካል ሪኳርመንትስ ቴክኒኮች ያስፈልጋሉ። ሶ ውስብስብ ናቸው። ሶ ዘ አዘር ኮመን ካራክተሪስቲክስ ኦፍ ፕሮጀክት ዩኒክ አክቲቪቲ ነው። ዩኒት አክቲቪቲ ነው ስንል ኖት ሩትን it is not routine, that means it is new activity or it is new tasks, rather it is not routine activities or it is not routine tasks. So never happened before, those activities are never happened before. ከዚህ በፊት የተሰሩ አይደሉም፣ ልዩ ናቸው።
ለአንድ ልዩ ጉዳይ አንድ ጊዜ ብቻ የተከናወኑ ናቸው። እነኚህ ስራዎች ለአንድ ልዩ ጉዳይ አንድ ጊዜ ብቻ የሚከናወኑትን ዊ ኮል ዞስ ዩኒክ አክቲቪቲ እንላቸዋለን። ወይም ደግሞ they are not routine activities, never happened before or and will never happen again under the same circumstance. okay ስለዚህ በአንድ ልዩ ጉዳይ አንድ ጊዜ ብቻ የሚከናወኑ ናቸው፣ ተደጋጋሚ አይደሉም ማለት ነው። for example if we see service in banks they are what routine activities። ለምሳሌ ባንክ ላይ የሚሰጡ አገልግሎቶች ብዙውን ጊዜ ምንድን ናቸው? ሩቲን አክቲቪቲዎች ናቸው፣ ተደጋጋሚ አክቲቪቲዎች ናቸው። ፕሮጀክቶች ግን እንደዛ አይደሉም። ፕሮጀክቶች ምንድን ናቸው? ሁሌም አዲስ ናቸው። ስለዚህ ከዚህ በፊት ያልተፈጠሩ እና ወደፊትም ተመልሰው ሊፈጠሩ የማይችሉ አይነቶችን we call those projects. so this is one characteristics አንዱ የፕሮጀክት ባህሪ ነው ማለት ነው። the other complex activities not simple and repetitive። ስለዚህ ኮምፕሌክስ አክቲቪቲ ነው ስንል የተገናኙ ተግባራት ናቸው። ዛርሚስ ኮምፕሌክስ አክቲቪቲ ስንል ውስብስብ አክቲቪቲዎች ናቸው። or they are complex tasks so not simple ቀላል አይደሉም and repetitive and not repetitive እና ተደጋጋሚ አይደሉም። so because of these characteristics they are complex activities or they are complex tasks. so having those in mind or keeping this in mind, the other point common characteristic of project is carried out only once. ያ ማለት ተግባሩ አንዴ ብቻ ነው የሚከናወነው። for an expectation cases exceptional cases ምናልባት የሆኑ ጉዳዮች ካልተፈጠሩ ወይም ደግሞ የሆኑ አጋጣሚዎች ካልተፈጠሩ በስተቀር አንዴ ብቻ የሚከናወኑ ናቸው። ፕሮጀክቶች አንዴ ብቻ የሚከናወኑ ናቸው። ምክንያቱም መነሻና መድረሻ ያላቸው፣ መነሻ ጊዜ ይኖራቸዋል፣ የሚያልቁበት ጊዜ ይኖራቸዋል፣ መጀመሪያ ጊዜ ይኖራቸዋል፣ ቢግኒንግ ፖይንት ኦር ቢግኒንግ ታይም ይኖራቸዋል፣ ዜን ኤንዲንግ ፖይንትም ስላላቸው አንዴ ብቻ የሚከናወኑ ናቸው። ነገር ግን ሌላ ነገሮች ካልተፈጠሩ በስተቀር፣ አጋጣሚዎች ካልተፈጠሩ በስተቀር they are carried out once only አንዴ ብቻ የሚሰሩ ናቸው ማለት ነው። so the other characteristics of project is connected activities activities ናቸው። ፕሮጀክቶች connected activities ናቸው። that means የተገናኙ ተግባራት ናቸው። or logical or technical relationship ይኖራቸዋል። that means ስኬጁሎቹ ሎጂካሊ or technical relationship ይኖረዋል። that means an output from one activity may serve as an input to another. that means at the end of the project or closure project for the new project, that closed project may be the starting or the beginning point ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ስለዚህ ኮኔክተር አክቲቪቲዎች ናቸው ስንል የተገናኙ ተግባሮች ናቸው። እነኚህ የተገናኙ ተግባሮች ስንል ደግሞ ማለት ነው አንድ ፕሮጀክት አልቆ ለሌላኛው ፕሮጀክት ምናልባት አንዱ የመጀመሪያው ፕሮጀክት አልቋል ልንል እንችላለን፣ ኢንድ ፖይንት ላይ ደርሷል ልንል እንችላለን። ነገር ግን ለሌላኛው ፕሮጀክት ምን ይሆናል? መጀመሪያ ይሆናል ማለት ነው። እንደ መጀመሪያ ሊያገለግል ይችላል። so they are connected activities or they are connected tasks. okay they are connected tasks or operations። ስለዚህ ይሄ ነው። ምናልባት ፕሮጀክቶች ብዙ አይነት ፕሮጀክቶች ይኖራሉና ኮኔክትድ ናቸው ስንል ለምሳሌ ኤዱኬሽናል ፕሮጀክት ይኖራል፣ ሪሰርች ፕሮጀክት ይኖራል፣ ትሬኒንግ ፕሮጀክቶች ይኖራሉ፣ ብዙ አይነት ፕሮጀክቶች ይኖራሉና ምናልባት ከዛ ጋር አያይዛችሁ የተገናኙ ወይም ደግሞ ኮኔክትድ መሆናቸውን ማየት እንችላለን ማለት ነው። so the other project has fixed deadline and start and finish dates። ያ ማለት ምን ማለት ነው? ፕሮጀክቶች ምን ይኖራቸዋል? የጊዜያዊ ጥረት ወይም ደግሞ ለተወሰነ ጊዜ ብቻ ያለ ወይም የአጭር ጊዜ ቆይታ እና
በአጭር ጊዜ ሊያልቁ የሚችሉ ናቸው ማለት ነው። እነዚህ ፕሮጀክቶች ፊክስድ ዴድላይን ይኖራቸዋል። ማለት የሚያልቅበት ጊዜ ይኖራቸዋል፣ መነሻ ጊዜ ይኖራቸዋል፣ እንደዚሁም ደግሞ የሚያልቁበት ዴድላይን ይኖራቸዋል ማለት ነው። ስለዚህ አንድ ፕሮጀክት የተወሰነ ጊዜ ገደብ ይኖረዋል። የመጀመሪያ ያ ማለት የመነሻ እና የማጠናቀቂያ ቀናት አለው ማለት ነው። ስለዚህ ገደብ አላቸው። ዜይ አር ፊክስድ ዴድላይን ገደብ ይኖራቸዋል፣ መነሻ ጊዜ ይኖራቸዋል፣ እንደዚሁም ደግሞ ማጠናቀቂያ ጊዜ ይኖራቸዋል ወይም ቀናት ይኖራቸዋል ማለት ነው። ዛዘር ፕሮጀክት ሀስ ስፔሲፊክ ኦር ሲንግል ጎል። አንድ ፕሮጀክት አንድ ጎል ብቻ ነው ወይም አንድ አላማ ብቻ ነው፣ አንድ ግብ ነው የምኖረው። ሲንግል ጎል ነው ያለው፣ ስፔሲፊክ ጎል ነው ያለው። አንድ ፕሮጀክት የተወሰነ ወይም ነጠላ ግብ አለው፣ የተወሰነ ግብ አለው። መጀመሪያ ያስቀመጥነው ሴት ያደረግነው ጎል አለ። we are doing different activities or tasks in order to achieve the set goals. አንድ ፕሮጀክት የተወሰነ ወይም ነጠላ ግብ አለው። ስለዚህ ያንን ለማሳካት የሚደረግ ፕሮጀክት has specific or single goal. This is one characteristics of projects. Keeping this in mind or having this in mind, the other, every project has clearly formulated purpose. Every project has clearly formulated purpose. That means projects have a reason or purpose of what starting. Okay, የተጀመረበት አላማ ይኖረዋል። usually solving what unique problem, ችግሮችን፣ ልዩ የሆኑ ችግሮችን፣ አዲስ ችግሮችን ለመፍታት ሊሆን ይችላል ፕሮጀክቶች ፎርሙሌት የሚደረጉት። the other or development of unique ideas, አዳዲስ ሀሳቦችን ለማጽደቅ ሊሆን ይችላል። አንድ ፕሮጀክት በግልጽ የተወሰነ አላማ አለው። እንደዚሁም አብዛኛውን ጊዜ ልዩ ችግሮችን ወይም ልማቱን የሚያፋጥን ፕሮግራም ይኖረዋል፣ ፐርፐስ ይኖረዋል፣ አላማ ይኖረዋል ማለት ነው። that is the main or common characteristics of projects. Having those in mind, let us discuss other points. Similar features of project and operation. አሁን ፕሮጀክት እና ኦፕሬሽን ምንድን ነው ልዩነታቸው እና ሲሚላሪቲያቸው ተመሳሳይነታቸው ምንድን ነው የሚለውን ነገር እናያለን። ስለዚህ in any organization only two aspects of work exist: ongoing and routine operations and unique and temporary projects. ስለዚህ እያንዳንዱ ድርጅት ኦርጋናይዜሽን or in any organization or in any company or in any firms any two aspect of work exist. ሁለት አይነት እንትኖች ይኖራሉ፣ ስራዎች ይኖራሉ። ongoing ቀጣይነት ያለው ስራዎች እና routine operation and routine operation በተደጋጋሚ የሚሰሩ ስራዎች ወይም አክቲቪቲዎች ይኖራሉ። እንደ ዩኒክ ልዩና ቴምፖራሪ ፕሮጀክቶች ይኖራሉ። ጊዜያዊ እና ልዩ የሆኑ ፕሮጀክቶች ይኖራሉ። let us see the similarity of project and operation by using these charts. Project, those project and operation have what planned, they have plan ይኖራቸዋል or then execute ይኖራል። plan ስንል from starting up to ending point there is what a path we going on. That means there is what a plan or there is a schedule. Okay, that is called a plan ይኖረናል። execute or in order to reach or in order to achieve a set goal we use different tools or different materials. That a collection of materials that we use or resources
that resource, maybe those are raw materials, or maybe human and non-human resources we can use. Those are what executed, and the other monitored. So project and operation, one monitored. When we say monitored, or when we are talking about monitored, those are what those maintained or control. There is what a maintain or control of what we are doing, or tasks or activities that we are doing. Okay, there must be what controlling departments, or there is what management departments, in order to avoid risks, or in order to mitigate risks, or in order to reduce risks. So monitor must be what exist, or controlling must be ensured in order to reach the end points. The other controlled, as I've said. So project and operation, what makes those similar? Carried out by individuals. Those project and operation carried out by individuals. በእያንዳንዱ በግል ሊሰሩ የሚችሉ ናቸው። ሊሚትድ ባይ ሪሶርስ፣ በሪሶርስ የተገደቡ ናቸው። ዛት ሚንስ ሪሶርስ ሜቢ ታይም ሊሆን ይችላል፣ ኦር ኮስት፣ ኦር በጀት፣ ኦር ኳሊቲ፣ በነዛ የተገደቡ ናቸው። ፐርፎርምድ ቱ አቺቭ ኦርጋናይዜሽናል ኦብጀክቲቭስ። ዞስ project and operations are performed in order to achieve organizational objectives or strategic plan። ስለዚህ ሁለቱም ፕሮጀክት እና ኦፕሬሽን ፐርፎርም የምናደርገው ወይም ደግሞ እንቅስቃሴዎቹ ስራዎቹ የሚሰሩት የድርጅቱን አላማ ግብ ለማድረስ ወይም ደግሞ የድርጅቱን ፕላን ስትራቴጂ ግብ ለማድረስ የሚሰሩ ናቸው። ዞስ አር ሲሚላር ፊቸርስ ኦፍ ፕሮጀክት ኤንድ ኦፕሬሽን።